Hi, fantastic morning everyone. I'm Nicole, your online BP. At sa araw na ito, matututunan natin kung paano gumawa ng FB page at also ang tinatawag nating scheduled post. So magiging two parts po ang video na ito at sisimula natin sa paggawa ng FB page. So, let's start! So, bago po tayo magsimula, I assume na meron na kayong FB account dahil diretso na po sa paggawa ng FB page or Facebook page. And aside from that, I am expecting you as well to use your laptop or computer. So, kung nasa cellphone po kayo ngayon at gusto nyo na akong sabayan sa paggawa po ng FB page and ng scheduled post, i-post nyo po po na tong video na ito and log in your accounts sa inyong laptop or computer. Let's start. Step 3 is, log in your account. So, enter your credentials and then click log in. Step 2 is, look at the browser. Tignan nyo yung kung saan nagta-type tayo ng web link. So, dyan sa image na nilagay ko, meron na nakahighlight dyan na red. Dyan yung isusulat yung www.facebook.com. And then, let's have step 3. Step three is log in your account. So enter your credentials and then click log in. Step number four so on the upper left part of the browser, click see more. and look for pages, then click it. So, makikita nyo na sa browser nyo, ano, mer andyan na yung mga details tungkol sa inyo and nasa homepage ka na. So, tignan mo yung left panel on the left side. Makikita mo yung information mo at the top. And then, yung mga informations including friends, group, feeds, memories, saved. And then, click mo yung see more until, scroll down mo siya until makita mo yung word na pages. After nyo po i-click yung pages, makikita nyo na direct kayo sa next page. So from there, makikita nyo na merong option to create a new page. All you need to do is to click on that. The next step would be self-explanatory. You need to fill in all the details na kailangan ilagay doon or hinihingi doon. And then after that, you need to click create the page at the bottom. So, bago nyo pa to, no, I suggest na you must really think about how you would want to name your page and such. Kasi sometimes, although pwede siyang papalitan later on, kapag na-launch mo na yung page mo, the problem is, it would take a lot of time and approval from Facebook themselves para ma-approve yung new name. So, sometimes, hindi na approved However, it is also possible for them to get approved. But it is not guaranteed. Guaranteed. Kaya bago ka pa mag-start, dapat na pag-isipan mo na kung ano dapat yung ilalagay mo dyan na pangalan. From there on, congratulations! Kasi meron ka ng Facebook page. Now, let's go on to our part 2. As promised, I will uh, also teach you how to make a scheduled post or also known as advanced post. So for this, uh, for the sake of this video, I'm going to use yung sarili naming Facebook account. I mean Facebook page. So let's dive in deeper. So, ngayon, paano ka ma-redirect into your pages from your home page? So, all you need to do is to click the uh, Facebook button on the upper left side of your screen para mapunta ka sa home Or you may also as well click on the upper right. Sa upper right, you may picture mo ng Facebook profile mo, makikita mo may arrow down doon. Click the arrow down and makikita mo na yung mga Facebook pages na ginawa mo. So, whichever Facebook page you would want to edit, you have, you all, you, all you need to do is to just click on it. So, click on whatever Facebook page that you have made exclusively for your iPhone business again, from there, you can see your Facebook pages that you may want to visit. Pero hindi lang naman siya exclusively for your Facebook page. Sometimes, or I mean, not really sometimes, but all the time, <laughs> if you want to go back to your own Facebook profile, you all, all you need to do is to just click on that upper right button. Yeah, upper right button, and then hover on that... Uh, uh, uh dito? arrow down key to find your name on it. And then, mariredirect ka na ba, pabalik doon sa own Facebook account be mindful po ano, if you have your own new Facebook page account, gagaid naman po kayo ni Facebook kung ano yung mga dapat yung i-fill in na information dyan. So, i-redirect nila kayo on how you will fill in the information about your page, kung saan bang lugar yan, kung anong number ng business mo, kung paano ka maglalagay ng profile picture and such. So, yun yung magiging guide sa inyo ni Facebook. However, if in case you want to customize your profile or your page account only, always, uh, I mean, you want to customize only the cover photo and the photo itself and ayaw, ayaw nyo pa maglagay ng mga other information, you, all you need to do is to just treat it like uh, your own Facebook account. So, yung personal account mo. Ganun na rin siya. Madali na lang siyang pag-functionin. Basta nag-switch profile ka na into your Facebook page so makikita nyo dito sa uh, photo na nilagay ko po ano if you want to visit the page itself just like how you would visit your own Facebook account all you need to do is to look at the browser itself on the Facebook uh, Facebook uh, website and then look on the upper left click your name and then you will be redirected to that page or the click the page's name i'm sorry click the page's name and then you will be redirected to the profile of that page ganun din po kapag hinover nyo or clinic nyo yung nasa upper uh, right na bilog and then you will click the name of the page again papasok po kayo doon sa profile nung page na yon so now nasa profile na po kayo ng page nyo mismo So, kung gusto niyo pong palitan ang kanyang profile picture, 'yan, ilalagay niyo lang po 'yung arrow doon sa may profile picture niya and then i-click niyo lang 'yung camera doon and then lalabas na 'yung options for you to change the profile picture. Ganun din po sa cover photo. So, aside from that, you can also edit other information about your business account or your Facebook business account in this page within that profile. Since our topic is all about creating advanced posts, uh, be confident then na you can create timely posts na talagang gusto niyong i-post right now here on your uh, profile account or on your Facebook page page account, I'm sorry, page account. So you need to enter the details that you want on the what's on your mind box just like your own Facebook profile. Now we're done creating uh, your own Facebook post. Like right now, you can post them all up. Now, how about making scheduled posts as promised? So, let's learn some of the most important things uh, when we are having our own Facebook page account. So, pwede po kayong gumawa ng advanced post. Hindi yon talagang araw-araw nyo siyang problema. Pwede nyo siyang problemahin ng isang araw and then i-advance nyo na yung magiging problema nyo ng ibang araw. So you can create advanced posts uh, 29 days in advance from the day that you are creating them. So let's begin. So from the left panel, doon sa loob ng Facebook account ng page mo, you need to look on the left side and find the, uh, the term Meta Business Suite. Again, this is for making advanced post po, ano? And this is a more business-inclined site. Mariri-direct ka kasi sa bagong site, pero this is more on a business-inclined site uh, created by Facebook itself. So, mas madaling inavigate ang pages through the Meta Business Suite. Lalo na kung marami ka pong facebook pages. However, for today, again, uh, I I would like to reiterate that everything that you can do on www.facebook.com with your facebook page can also be done on the Meta Business Suite. The thing is uh, Meta Business Suite is, uh, is exclusive for business accounts or your pages, unlike the www.facebook.com, which is exclusive, not really exclusive, but more like you can uh, have access with your personal account as well as your pages account. So let's continue here. Okay, so step seven again, click the pla uh, the planner from the left panel. Now you are on the Meta Business Suite. site. Wala na po kayo dapat sa www.facebook.com. Although always remember that uh Meta Business Suite is associated with Facebook themselves. Ginawa lang po din niya ni Facebook exclusively for business purposes. So on the left panel you will see the term planner. Click on it. So around the time I was preparing my slides, we already have a content until April 23rd of 2024. And I was preparing my slides around March 26th, 2024. So, uh, more uh, less than 29 days na yun, but again, you can create 29 days in advance. So, for you to be able to create an advanced post, choose a date within the 29 days from the day that you are creating the post or preparing the post. And then all you need to do is to hover on that uh, option which says. schedule. And then kapag pinindot nyo na yung arrow down doon, makikita nyo yung iba't ibang option ng mga bagay na pwede nyo i-prepare in advance. So pwede kayo mag-prepare ng schedule post, schedule story, create a reel, or schedule an ad. So let's continue and have a sample here of a uh, scheduled post tayo. After clicking scheduled post, lalabas yung prompt into double checking the date and time na gusto nyong ma-post in the future yung pine-prepare nyo at the moment. So, uh, 10 a.m. here is by default hindi nyo pwedeng isipin na dyan maraming makakakita ng post ninyo kasi by default lang yan nilagay ni Facebook. Assuming na marami nang gising ng ganyang oras and such. However, that doesn't mean na paggising nila, nagpa-Facebook agad sila and visible agad ang post nyo sa kanila. No, you can modify it depending on how you would judge kung kailan po sila marami or kung kailan maraming viewers ng page nyo. So, it will be different from each people kasi magkakaiba naman po tayo ng group of people na target. So, you just need to experiment on it as well to see kung gano'ng kadami ang tumitingin sa mga post nyo on a certain period of time. So, let's continue. Medyo deep yun, ano po, but maybe for now, just focus on putting a content on your Facebook page. Kasi usually, people look for credibility of a page by looking at the past post. So, kung hindi ka consistent na nagpo-post, how would they be able to build trust? On you. So, all you need to do for now is to put a lot of posts on your account so that you'd be able to build credibility and trust for those people who will visit your account. Okay, so now uh, you I assume that you have already chosen a specific time and date for your post. You have already double checked it. After clicking, uh, after submitting that, you would be redirected to this page. So, makikita nyo na po dyan uh, everything that uh, is needed for your advanced post. So, ano bang ilalagay mo dyan? Anong text? Anong image? Video bang ilalagay mo dyan? May gagamitin ka bang template dyan? So, lahat po yun pwede nyo i-prepare in advance. So, if you are okay with it, and let me uh, uh, move to the next slide kasi I will give you an additional tip. Ayan po. And if you want, na kapag may mag-visit dun sa account ni, I suppose na yon, diretso po nilang i or kapag klinik po nila yung, uh... I'm sorry, nag-overheat yung phone ko. So, kapag klinik po nila yung uh, image, mariridirect po agad sila doon sa message box. Pwede nyo pong pindutin tong messenger icon. Kung ito turn on nyo man yung ganong function. Pero kung ayaw nyo na pag pinindot nila yung picture nung post nyo, eh hindi sila mariredirect doon sa message box. And then you don't have to click on this option. Just uh, huwag nyo na siyang pindutin. And then if you're okay, if you're good to go, continue to review kung tama ang laman ng content ng inyong post. Dun sa last slide na video ko, para ko robot, ro no? Kasi paputol-putol siya, tapos paiba-iba yung ilaw. Ang init kasi ng phone ko. Grabe po, ang init din ng panahon. Lahat mainit, pati ulo ng tao. Pero wag natin sabayan. <laughs> okay, so continue tayo. So now, sabi ko nga, pwede nyo namang i-leave out yung option doon sa messenger. Uh, box. And then, uh, you need to be mindful po. Tignan nyo po yung uh, right side of your screen kasi makikita naman po doon yung preview ng inyong post. So, kung satisfied na po kayo sa itsura nun, go ahead and click schedule down below. So, double check the dates pala before that and make sure po na tama yung dates ng paglalagyan ninyo. Yan, we're almost done. So after clicking schedule, you will be redirected back to your planner. If the post didn't reflect on the date you scheduled it for, all you need to do is to click refresh after 5 seconds. And make sure po na mag appear na doon yung advanced post or advanced story or advanced reel or advanced ads na ilalagay po ninyo or ipe-prepare nyo in advance. So, kung hindi po kasi siya nakalagay, ibig sabihin hindi po siya successfully na na-upload kay Facebook. So, mamaya akala mo bug lang siya, pero pagdating ng date 9, hindi na hindi na-post kasi hindi mo naman inantay para i-check kung talaga bang na-post po siya. So, wait ng mga 5 seconds total, 1 minute ka naman ng gumagawa ng advance post, maano man lang yung 5 segundo para ma-check na sure na nakapost na po siya. So yun lang po. So that is my last slide for today. Again, as a recap, today we created your, your own Facebook page. Congratulations! And your first post as well as your first post in advance or scheduled post or advance post. Okay, so kung hindi ko nakinig ka lang at hindi ka sumabay na gumawa, ang recommended ko na gagawin mo ay i-replay yung video na to kasi sobrang baby steps yung pagkakagawa ko sa step ano. And then pause on each step at hanggang sama sundan mo at magawa mo na 'yung mga sinasabi ko kasi madali lang naman siya. So, isa po 'to sa na-request na video ano para sa mga business partners ko, 'yung mga kasama ko sa negosyo. And I hope that this will help you a lot in boosting your business here with iFern. So, we are really here to support you along the way. Ayun po, kanina po nag yung phone ko, pero di ako satisfied sa audio niya. Akala ko di na-disconnect yung mic ko. Pero since nag yung phone ko, pumangit yung audio, di ako kontento. So, I'll do my, uh, ano tag dito, closing, closing line. Okay, again, I'm Nicole, your online BP, and I'll see you again next time. Happy business and enjoy your day. Goodbye!